Ayun, ayun. Oh. Kunin mo yung Kunin mo na, slipper. Stephen. Kunin mo, dali. Kunin mo. Mag-slipper ka. Ayan ah. Kaya mag-slipper ka. Ayun, ayun. Ayun na, ayun na. Kunin mo. Mag-slipper ka daw. Kunin mo. Ayun, ayun, sa kanya. Kunin mo. Oh, ayun na. Kunin mo. Ala, ala. Ala, ala. Ayan, ayan. Eh, kasi isuot mo, anak eh. Oh, oh. Ala. Isuot mo daw kasi. Ayan, ayan. Gigil na gigil eh. Kanya raw. Kanya. Ito. Kunin mo, kunin mo. Kunin mo. Kunin mo. Suot mo daw kasi anak eh. Suot mo raw. Suot mo na, dali. Kawawa. O, wear mo na, wear mo. Dali. Oh, pag kinuha. Yung talagang lakas mga asal mo dito. Yan. Lakas mga asal ni Josh. Ay, bad! Josh naman eh. Bad ka, bad. Ikaw, bad ka. Dali ka, Rafael. Ayan. Isuot mo raw, isuot mo. Dali. Ala, ayan, nahulog na. Dali ka na, nangingitim ka na. Ayan na. Kunin mo.